Mati khola longbui anglong apuchong along hako ahem kikim kerang ajaton kelong. Karbi Anglong Autonomous Council pen sumila rong hangpi aboha kirap kapajir. Gopur along bangpli osomar kang hua tumapan kine. Karbi Anglong Live Prime Time birta long pen nili sami Julie baby nonar juik tha birtang ton pen. Mahamaya constituency angkang Matikula Timung Arangalong kidamtang 18th century hako ahud hem kikim kerang sonamung mate monument longpon bangso putak hala bangso hawaralong kido araratum sorkar aphan thangnat kapachini pon avilang posi rarpen ning jepon Matikula Timung Arangalong kido longbui anglong along isi manghumeme hako hormu mate 18th century monument nonputa bangso anglong apuchong along dolang Bangso putak raratum ketek dam longpen hako atibuk kasu harlung longponlo. Bonta akasu harlung abangke ronga raratum humponsi mandir mate kardoma hemalong hodaira metlo. Setami raratum ke ponunia sonamong abangke nonpu anta adimalongsi dulang. Labangso monumena putak nonpu arnitami maduta historical background kachini damabang abipinlang. Lapen koson si labangso anglong apuchong along lapuson manghumeme hormu kedokogloma labangke matha dami mibino. Lasi labangso aputak kachini pa meji aphan mate klar dagalam the kilong ji aphan nilituma pherangke bikrom terona longpenle arju konsinan. Ilong adim si dolo jasabet nilitum dak kewang nangkok labangso ing nampi ajo nilitum kewang nangkok athema ge lagalalo. Ilitum non ketek damlong manghumeme mate matha dami alam lake hako monuments mate hako arichu tumne mate koson tenone akasi gongalong telong mondir kikim ason tak taksi hako amuni tutum mondir kikim ason tak taksi arlong pensi alang litum get kasemar hem kasemar hako muni tum hako arichu tum mate arna ma hem kikim penseng lok la sona monuments kelong pon lada koson si kedokok ma lake mangkudam meme lasi niltum labangso abirta ribdun long sinitum pedawada niltum labangso inglong na alulo niltum ladaga mekar alang li intisang ho pensi niltum dadakan bang iglo ladaga bangke longbui anglong pusipu ladake matikula timung arong pen ladakan isi inglong dolo la so inglonga ajo si labangso manghuda meme mate matha da meme labangso haku ahem kelong Haku ricu tum ke semar ne mate kuson ben dere aswang arlong dak dukok lo. Laso lada ke do ke arna ma tibuk pusi pupomo tibuk same long pon lo lapen kasu same long pon lo. Lapen penangan hormu aprang dupig lo same rong asor tum inut bahini la pon dedet masi ladak bangke abedelo same ladak bangke labang so anu jok. Haku anu jok kuson ben tong ke dukok ne manghuda me ne kameramen pan paklang poning tungan lalo nang lain tha. Jo, ladaga bangke labangso labangke la fonsi kasemar pon laika nili pakai kameramen tampak langsung tu labangso ahurmu ko sondong kasemar ne lake jo lake hako monuments lo lake kosona heritage putem kosondong pudam ni pudam chin dan lake archaeologist atum si lapen ladak museum department atum si nanglang cari nang po koson benti labangso tumu koson kuna pesong kang tuhum dam polo ni niltum ta chin dalon niltum ta karjulong se niltum ta laza labang sopir thian ke bang la son taxi hini ke thom la puson dak thek ponlong lo la pe Labangso longbui anglong apuchong along lapuson 18th century monument mate historical heritage ajaton keklang abangke manghume membinong lapen bangso adimalong Karbi Anglong district museum asaikam mate archaeological survey padupon asonte isi mesenang thek longponjing koson la so hormu dak nang doi kong lo thamik tha nali tumari su ahut pensi nang thek long ma hormu la so sinang litung thek dam long lo aldo lari ke pan husi la bangso thek dam long lo ante ladak la bangso hormu ladak la son dupu nalitung council sor dohon pachini lo ma
Panci ni pin lah. Oh, ke ladak pen kasu mukha tibuk mukha ke nanasi roh. Ni hang tum pon lo di mondir tum nak em he. Lalo manghu me mate matha damun la mang so tumu kang tum damji pulute ladak arong ararat tum jasmen matikula ke ladak arong longbu yang long adung masih dolo alang litum sitame kesar tum madina kai sitame la mang so tumu chinun de ko son bentong la so tirui ancolo lalang litum chinidun same ladak mange tibuk hakuku tibuk pine la serup ke chinidun de same penangan hormu dak do same rong so ino bahiri tumsi la puson pon lo mate mondir long pon lo la puson si hormu mukha ing bom lo same la so hormu manghu dame me la pen matha dame me la bang so la tumu jong sing thum daim pulote la ke research atum hasi arjunang kokpo karbing long autonomous council mate la museum department atum la historical background ke chini dun natum ala ke theke ding atum mensi la bang so ritarlip nang kokpo sitame la lo la pusona manghu me hormu la dak matikula timu ngarong long buyang long la puson ke long dam long lok ke thek dam long lok ke kadu idong dam mang prong so si non market thek konong lo la si non mai carving long live report lam lo Denarong pen Bikram Teron Karbiang Long Live Sumila rong hangpia men pen humni school along e kangpu lapen sikala trainer cap sosia tangka check epak cm tuliram rong hang kapajerdam Karbiang Long Life mohor kenepen kepaklang pon labangso inglong ari kachuboche hakopen rong rup kapethir pen kedua hawar lake kudam rong hang arong lo Karlitang ilituma muso sumila rong hangpi kahache labangso adim lake duaramla constituency ardo kudam rong hang mate sami sumila rong hangpi aboha lahen lo Sumila Karli apor piniarnian Chiklo ejon kiplengji dok lapusona porang bong tim Karbiang Long pidong adilung kahomri damja birta kelong pen kisik kedang anparta kirin kibi pen ning kachithia tengsi Karbiang Long Autonomous Council hin pen Sumila rong hangpi aboha alongan palidam lo Toglang kacharli amen pen apran ke damnang muso Sumila rong hangpi apartment cem rong hanga sangho arnike onga por pen kachechak pona sondoan kapapleng ponja aphanpura Sumila rong hangpi aboha alongan alangitum humri damlo Lamchak ateng pen kachapapleng pona son laki me lapen high school an Kalitang Sumila rong hangpi amen pen pini long eke somasai pen chenglo humni kikimpon school athengno along Sumila rong hangpi akumlim sonse ponikpo Karbiang Long Life pen karju tim Karbiang Long pen pini Sumila rong hangpi aboha an kahomri ke bangalong kupipi akerap amolo kedeng bangso putak cem lamvoy kipi lapuson hello yang itu ngadak aruni pai pini ke trop ani labang Sumila rong hangpi aboha long antum ke bang ladak akirap ke pajir tigang kopi piason nitum Karbiang Long Autonomous Council pen EMMC ke doan lapen ke MLA one month salary bangke lasun cheklo jon a salary bangke nitum dak pikang lo lapen cm relief fund ahin tena lakep pikang lo Karbiang Long Autonomous Council board chairman atum hanta cheklo jon laso salary bangke Lasonsi cm rong hanga sang hopen pherangke tumangno Kalitang Sumila rong hangpi aparman asarpi sarbura aphan sika lak trainer cap sosia tangka pini check epak kapajo tekang along Sumila rong hangpi aphan chikimo amilur pen mir ipupu pajo tekang district ke thomarat kachenghon mp Horen Singh bepenta lamchak eson chipi tekang bangso lamchak lake pini ke sampon along e me lapen high school along muso Sumila rong hangpi amen pen pathir tekang lo Sumila men pen kangpupon humni school along lo kachali thek soilo pu rat det pachathanik na laswang bong pen osomar jongsi aphai nang kam bom lipute hostel ki kim japhan nili mp fana tangka pen sonse ponikpo Kalitang Sumila rong hangpi amen pen me la pen high school kang puji phanalong enang som elo lasinili ningthe dak inglong hawar lo kachali osomar thom phana isi ke main sen lapen akerap thepik longpo pusini lining thelo lapen les mp hoye bang kedak mo hostel jongsi ke nangchot do pulote hostel kim phan mangan eli mp phan pename ipidunji phan liram chak Kalitang Sumila rong hangpi aboha mate kudam rong hang arong along
kijuna lang abar sai kasik sakalam Karbi Anglong Live Executive Editor Rongbong Terangpen CEM aphan kapachini dona lama songsi CM Chechak Ponlo Sebenarnya orang hang pi kedo abu hala dak gudam rong hang along dak katu idon great home do pusi perang ke tunghan tan lebang song bong peladak esme kyuna lang siksak pik ladak kyuna lang kijuna lang mang ke pinipin abang bong pen ke papang cengki phanta ladak nampon CM Tuliram Rong Hangpen Akirap Kapajir Ponji Lang Abar Sain Chotkali Labangso Kudam Rong Hang Arong Along Kalitang Sumila Rong Hang Pi Amen Pen Therang Getaka Boha Hon Hehui Abar Sai Pen Chenglo Rong Rup Kachehlat Tovar Abar Sai Hehuita Selam Ponikpo ladak Sumila Rong Hang Pi Amen Pen Karbi Autonomous Council Pen Therang Getaka Hem Lapen ke Hon Pen Chenglok Atherang Gat kadok kita Karbi Autonomous Council Pen si Pipon po lapen dak la sorong kachehlat aphan jerso kachek sakdo latak Karbi Autonomous Council Pen si pewal blok akam lempi ponpo lapen lahaya sayang dengan tamen non covid doko covid akeso laso abur doko lasi laso lockdown lahai kang pulo plong te lahaya say dengan tapi ni kapang dagan mangke lapen ge pangceng ponpo Laso ang bongpen Kalitang Muso Sumila Rong Hang Pi Abaha Ahok Pet Akang Sai Kilongja Putak Karbi Anglong Live Karjua Hut Lasonsi CEM Pachinipon non make penanang ding nampo ceklo nang bong alang li report pipo moloi bora secretary commissioner alang hansi inquiry commission mang alang hansi piglo one man commission la alang li wang podak prabjin pen pini pen nama wang po la pensi rar phanda arjuji la pen ke song ge doan tum hana je tong kangji la pen dakta nang humriji hamren ta duji nongwisi la si la so report submit lo polong te la ke prabjin tring sai News Report Rongbong Terang Karbi Anglong Live Biswanat Alongri Behali Police Station angkang pinirai kom sai khiatum bangpli osomar kang hua bangphu Rajesh Panika Jusna Deuri lapen achor Damodar Deuri atuma phan Gopura long nep ingnangdam cheklo Kedam tang jang mi po ni phai trok arni Behalia hawar pen osomar inghuponsi kacho jordama bangphu Irfan Khan pen Sumon Nada tuma phan nep cheksi Behali Police Station along bengdam cheklo Bangso Puthak Irfan Khan pen Sumon Nada tuma phan Police atum Karjupater topen Adimaklong Kapachini det panajok Puthot Behali Police Station asai khiatum bangpli osomar kang hua bangphu Rajesh Panika Jusna Deuri lapen achor Damodar Deuri atuma phan Gopura hawar along ingnangdam cheklo Kachingnang check bangplia bangphua tumaphan police atum Karjupater toka porhut kachethan pona tengke osomar inut chojordamlote suri troxy kepen trokner ke bangbong anam long pusi chethan pon lapen kanghu pontang bangpli a osomara tumaphan Arunachal Pradesh alongsi kacho jordam puta chikobir pon halapu police atum ke claim kedam kabor I penajok kangbochok bangpli a osomara tumaphan ta longdamsi api apo tumare deng pajodam long lupusi birota ridun long Biswanat Pen Chandra Singh Rongpi Karbi Anglong Live Karbi Anglong arlo sangti ki phoratum do anta machine pen abangke sangti phulong lelo pu KAC pen hukum piponlo bonta KAC hukum pidera phita sangti ki phoratum thangano kachiden kabinet pen JCB la pen machine pen sangti ki phurbo majok adungarai ke doara ratum kaningri hangjon pinlo Deithor dehuria habaralong machine pen sangti ki phurajok ki ongdum adungarai ke dwara ratum ki matha kisum penangan dolo Deithor la ke dwar baguri constituency angkang alongsi dolo lapen bangsa constituency along pen namatsi forest board chairman Richard Tokbea mata dolo bonta kamang humi me alama bangki metha amatsi KAC kachari abang phulo puoi phita lapusi KAC aphan lang plot pen aronre sangti ki phuratum aphan kopi koson pensi kelangdun thudinglo Sangti ki phuratum machine pen ki phurver pen adimaklong karnuk bamajok kidamtang aru ni phai isiar ni seta dehuri bopong han searong alongta bangphini osomara tuma phan longle kang rai penajok apran damkok Tangte bangso sangti konat si ki ponlo nanitum chinima Karbi Anglong Live kilang araratum
Bangso sang tiki phu lake Karbi Anglong ara phan kali Bangso sang tiki pon lake towar krong pli atowar pika selamalong kaikya mata pon bomlo Arniwang dampar hum pharo isi sosia sang tiki pon phan JCB la pen machine pen kipur kapachi mit me pin pen ajok aroya bangke arnuk bomlo Laswa jok dei thorara tuma bangke arniwang sia kisung nangbat bomlo Bangso along dwar baguria rat kiduk kisung pen kapajok ponjia pura rat ani kachethe MSc Richard Tobi ame thang arada phan ko an arja pidunji jomsi a hok pep pen karja pivek lo bulote dei thor de huri arada phan bangso kisung pen koman tu an ajok dunji machine pen arniwang sang ti ki phur kapachi mit me pin pen ajok dei thor de huri arat made de huri aroyalong non ing thaidang asonsi thekpon longbom lo Lasi bangso puthak prabjin pen KAEC kacharia tumpen khangdun vegnanji busi rara tumpen kachuning ri padopon News report Karbi Anglong Live Karbi Anglong pen di Mahasau aphan prabjin pen HOD minister nang piserak nang Jipura state sarkar aphan Karbi student and youth council pen Karbi farmers association atum kachuning ri padopon Non Hedjong Sorkar Kimi Kiseng Panalong, Chief Minister Kimi, Dr. Himanta Biswa Sarma, Apong Tin Karbi Anglong ng Kahumri Ahutta, Karbi Anglong Araratumapan, Kang Honto Puang Tek, Kachapaklang Berajok, Karbi Anglong Araratung, BJP Apangsi, Ning Kachethe, Dubinonglo. Bon Sitame, Kidamtang MLA election ahut, Karbi Anglong pen di Mahasau district along kido, Bangpho MLA atung BJP pen Haidun Lapapita, Inglong aso Araratumapan, Kapanungkuk pen, Inura Phanta, Minister Anghoy, Kipi Ponpedatki, Ning Oimime Alamlo. Lapen Karbi Anglong MLA atung, State Angdeng, Rat Charialong, Adimaklong, Hodundelo Mapusi, KSYC Achunbang, Bipul Diswa Hinpen, Pini Pirangkiamai, Kapadupon ahut, Karju Padupon. BJP Akimi government kangceng penta ilitum Karbi Anglong rat tum aning kachethe tu athe akehai nona Akimi chief minister Karbi Anglong nang kahumri hut alang li Karbi Anglong phan kang hondo walang li rat election rally lo kachapaklang do Stame pini ning oi meme lam ke lapulo je ilitum inglong aso bang pho MLA pahai data pita ilitum Karbi Anglong MLA phan alang li cabinet long adima bedet ason manden lasi nilitum la press meet pe kachune kang tu magala pulo ilitum Karbi Anglong angbong a candidate tum efficient kandidat ma isi kartu kang tu magala pulo itu mak MLA tum efficient kandidat ma mai tum state politics long itu idima bedet lo ma usi nili karju kang tum lasi nili tum kachunung di kala pulo prabjin pen ili tum inglong aso MLA phan HAD mate inglong aso kacharai komji a department abang ke ili tum Karbi Anglong la pen di Mahasau pen kacha toidun MLA abang tu hansi pek nang po athe mate kaprek thoya so amuni da phan la so department ke pek abang ke alang litum itum inglong aso a sentiment abang ke nang chini dun le je Karbi Anglong pen angtan IMLA aphan HOD minister ke pegrong ke inglong aso arara kisungke nang chini dunde daji lasi prabjin pen Karbi Anglong pen di Mahasau district IMLA tumaphan minister anghoy pekponang jiputa ke hang padupon Karbi student and youth council pen Karbi farmer association atum jasemet Karbi Anglong la pen di Mahasau arara tum minister anghoy kenang sora puthak pherangke amayalong tongjil pen state sarkar aphan joining nipon Dr. Himanta Biswa Sarma on his resuming office as the 15th Chief Minister of Assam. Heartiest congratulations to all members of the newly constituted state cabinet. The Hills people are indignant. The Hills people have elected all the 5 BJP candidates to the state assembly from all the 5 Hills constituency. But none of the 5 MLA has been given the ministerial breadth. No one from the Hills area has been represented in the newly constituted state cabinet. The Hills area of the state have been left out. Is the hill area not a part of Assam? Is the Hills area insignificant now in the state politics?
is none of the MLA from the hills area incompetent and incapable to head the ministry of the state government? Why did the BJP nominate incompetent and incapable person to represent the hills area in the state assembly? The BJP MP. The hills area department is the end result of the joint center state study on development of hills area in 1965. A joint center state Lasi BJP सरकार तुम के हंग कताराम पोनालों सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास पाटेंसी मादु हफंता प्लागमों वेरा मिनिस्टर अंगोल किपिता केलांग पचेतांग नंजीपुता किसो असंग स्टेट सरकार अफान कचुनिंग्री पदोपों रोसनांसी रिपोर्ट कार्बी आंगलों ला Assam angkang along ada porphai kreisi hithi kulat kanghap lapen anardo porphai kre hini pen puthoda da porphai phon curfew ki bipon kogajok choklem chodam thek thepen akisum ki pho amek ka vedat abangphu basa teron pen KAAC along kirap kajohang Phongnia phong corona virus so puthot nang ke jap thwajok ASDM ya hukum kipia tengsi Assam angkang pi kangkir ke phalong West Karbi Anglong setame chekroidun si ing samjin pen pechundun bomlo Bon setame hong hap hongru amek kawe anokang thong alam kawe ong dungatum kamatha kaphire bidijut kogan pinlo Sarkar pen kape thiga tengsi apor teng pen ahut pen ahut election ki bianing kantin setame vote ador ke so gelong ja phanke hem an nang inthumsi polling station along an nang ponsi vote jok tu nanglo Puwoi phit setame hong hap hong ratum arniwang kereng nang ja phanke apharman kape thik pi awi buta kisung ki phua bang pen ninje pong isi tuning penta nitum tangke hang aham asang aham ta ve asi nona mangke nilige ining thilo la penke an se nang tum ni phan irap re ong kan biang long CMEM tum MP sar tum ta ilang le ong ame ka ve nu kang thong tum ke an chunang ne lama po ka ve lama non kisung botor curfew nang do ko ka joy nei make away again te ko tum ke to fancy you read he choran thek koma bang tum ta wan sini phani people wan sina na ru po kan na ba ko Kedam tang suri hinira ingkoy anikan lockdown ke phai se kangchir kelang ira kisum ki phoa hut setami nili tuma phan panong lorpen thangna da kerap ki pi avi lason thotsi pening le thotta COVID-19 age so kangdang kap here me meavur nangkele thu pen hithi kulat kangkir chotkali chedam chebang long avar sai ki pi kabedara jok e ok epran mesena tumta kamatha ki sungang bongsi do pulote honghap hongru amekawe anukang thong alam kawe akisum ki phuatum lapu ana kisum chetong jima ke KAAC kacharia tumta chinipo tumta ning hang le nili ning hang le ime ka chupa vi putakali nang le tum chini lo la pen ke 2021 andanon lockdown ni tum alui lin komithe sang hai tan tum hang akera ba velang la pen ke Amerika ve ke te ko tum kan ti ba ice cream dengra la penti na chuni ri le thalo tuning kan ni em kopini ne ta nera pha tu se lo ta tuning kan ta thang ta samri samden pi idolo Hamren pen Danieling hi Karbiang long live Bini prime time abirta ke lapon si kang tonik lo dome thak me kurwang thu